Moin. Also, de HSV, de schall nu nich foorts woller opstiegen in de eerste Football-Bundesliga. Also, ik glööv dor noch nich so ganz an. Ik hebb mi dat noch mal genau ankeken. Also, wenn Union Berlin bloots 1:0 verleren deit in Bochum, ja, denn mutt de HSV bloots noch gewinnen un, ja, goot, also de HSV, de mutt 20:0 gewinnen, ne? Ja, un dat weer so temlich genau de Hälfte von de Tore von de gesamte Saison. Also, ja, villicht doch en beten unrealistisch. Aver an Grünndisch, ja, dor mutt doch bloots noch een Vereen ween in de Football-Bundesliga, de finanziell nich ganz so solide opstellt is as de HSV. Ja, dat warrt ok en beten knapp. Ja, ik glööv, so langsam dünkt mi, dat de eenzige, de in den ganzen Hamborger Footballzirkus Ahnung von Football hett, dat is de Kühne, de Sponsor von HSV. De hett al immer seggt, dat warrt nix mit den direkten Wolleropstieg. Ja, denn blifft mi nix anners över. Ik drink eenmal eenfach en beten wat un ik denk, irgendwann schafft de HSV, dat de woller dor is, wo he hengehören deit. In de eerste Football-Bundesliga. Ja, ik segg eenfach: Proost, joon Buur Decker. Un sowieso, Hamburg, meine Perle.